Дарья Кузё-Инмарбетова. Данъя, данъя, Кузё-Инмарбетон, данъя, данъя, котькытын котьку. Данъя, данъя, удмурт калыкетон, данъя, аслэсьтыд тыллы пиштэ. Данъя, данъя, вань тон улыны, вань тон сюлмыны, данъя, данъя, дан но тау карон солы. Данъя сое вань улонэныд тон, вань визьмыныд но малпанэныд. Данъя сое йыбыртыд солы тон, быдтэ улон тыныд сётон. Данъя, данъя, вань тон улыны, вань тон сюлмыны, данъя, данъя, дан но тау карон солы. Данъя сое чирвал тӥледтэ тон, со тонэ улонысь мозмытоз. Данъя сое йыбыртыд солы тон, быронтэм улон тыныд сётоз. Данъя, данъя, вань тон улыны, вань тон сюлмыны, данъя, данъя, дан но тау карон солы. Данъя, данъя, вань тон улыны, вань тон сюлмыны, данъя, данъя, дан но тау карон солы. Дан но тау карон солы. Аллилуйя тыныд, Кузё-Инмар Иисус, Дух Святой, озьы зэмзэ но мед луоз, Инмаре, мед тынад калыкед будэтоз тонэ данъяны ымыныз, сюлмыныз, аслаз ужъёсыныз. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь. Аминь. Дан, бакет каргомыз. Божье благословение. Божье благословение. Дан Инмарлы. Чё, свет пошла, что ли? Телефонзэ гожтоно тогда. Псалом. Псалом 121. 114-тӥ псалом. Аллилуйя. Шумпотӥсько, Кузё-Инмар куараме кылиз, вазиськеме кабыл басьтӥз шуыса. Мон пала со пельзэм мыкыртӥз, вань улон нуналъёсам со азьын вӧсясько. Кулон сюлтэтъёс монэ ӟыгыртӥзы, адлэн курадӟонъёсыз мон доры вуизы, ӝукаса-курадӟыса улонэн мон пумиськи. Соку мон Кузё-Инмарлэн нимызлы вазиськи: Кузё-Инмаре, лулме мозмыты. Кузё-Инмар гажась-жалясь, шонер лэсьтӥсь, асьмелэн Инмармы асьмемыз гажа-жаля. Зӥбыт мылкыдъёсты Кузё-Инмар утe, мон кадь тӥми, нош со мыным юрттӥз. Лулы каньыллык шедьтыса ул, Кузё-Инмар тыныд ӟеч эриксэ возьматӥз. Тон мынэсьтым лулме кулонлэсь мозмытӥд, синъёсме синвулэсь, пыдъёсме канжаськонъёслэсь утид. Кузё-Инмарлэн син азьтӥз улэпъёслэн улон интытӥзы мон ветло. Аминь. Ибо душу мою Ты спас от смерти, очи мои от слёз, ноги мои от преткновения, Царь мой Иисус Христос. Спасибо. Всем благословений. Аминь. Туннэ асьмеос нош ик учком Инмарлэсь кылзэ. Инмарлэн кылыз мар вера, кызьы асьмеос та дунне шоры учкиськом. Туннэ февраль толэзь шорыз асьмелэн Российской Федерация вал, Советский Союз, со дыръя со воргоронъёсыз сылы каризы. Вал со азьло Совет Союзлэн армиезлэн вордӥськон нуналыз. Совет Союз куашказ, табере со атайлыкез утён, утисьёслэн праздниксы, то есть воргоронъёсыз сылы каро. Библиысь со басьтэмын ӧвӧл, но Библиын тоже вань со валэктон, куке атайлыкез адями тырше ке утьыны, атайлык шуиськомы ке, кызьы асьмеос валаськомы со атайлык? Атай ке со йыр, атай ке мыным со улон сётӥз ведь. Эшшо атайлэн мукетыз пиналъёсыз, нылпиосыз вань ке, кин со? Мынам луэ вынэ, агае, сузэре, апае. Я. Но быдэс дуннеысь со адямиослэн улоназы со инъетэз, Инмар бере. Семья. Семья, вордӥськем дорпал, шаер, озьы-а? Дан Инмарлы. Та дунне оскисьтэм адямиос тоже шуо, ну, традиция озьы шуо, даже черкын но куке братъёсыз, воргоронъёсыз, сузэр-апайёс сӥлы каро, тау каро, синпель кузьмало. Озьы ик тӥ милемлы синпель кузьмады, соиз понна тау, дан Инмарлы. Но асьмеос не только та музъем вылысь вордӥськем шаермес утисьёс. Асьмеос духовной адямиос, черкысь, черк куке вӧсяське Инмысь Атайлы, что со Инмысь Атай. Я. Библия озьы ик вера, апостол Павел пыр со братъёс, сузэръёс шуыса оскисьёсыз. Ну, одӥг семья. Мукет плоскость, ещё вылӥе. Отын ӧвӧл национальностез. Отын ӧвӧл со сьӧдэз, гордэз гожтэмын ӧвӧл. Одӥг Инмар, одӥг Утись, одӥг крещение, одӥг оскиськон. Мае ке возьманы кулэ ке, значит, кытын ке но вань тушмон, кышкытлык, эвет. Огшоры гинэ марлы кышкытлык ӧвӧл, сое возьманы кулэ ӧз луы. Асьмеос со самой малы замок ошиськомы. Малы асьмелэн пырон самой малпамы замок. Палэнысь адями кудӥз лушкаськыны, йыртэмась, медаз отчы пыры. Озьы-а? Отчы медаз пыры. Медаз толо. А кӧлыны быдтӥм асьмеос малы, асьмеос ӵогаськомы. Пеймыт дыръя. Зачем закрываешь? Вань кытын ке но тушмон. Асьмеос кӧлыкы дорамы пырыса со, асьмеос яке кегатоз, или шо мар ке кароз, или, ну, трос шимес ужъёс быгатоз лэсьтыны. Озьы-а? Соин ик асьмелэн та дуннеын вань замок, ӵогаськон, эшшо паськытгес соин ик вань, шо, границаез, гожез, кунгожез, шо, утьыны, отын уже серьёзной адямиос, пыӵалтыклыкен сыло, танкъёсын, ракетаосын, тӥни ке но вань кышкытлык таяз дуннеысь. Кызьы мон шуи, асьмеос христианъёс, вӧсяськисьёс, асьмелэн эшшо но вылӥгес учконмы, самой быронтэм улонэ пырыны мынӥсьёс асьмеос, кудӥз Инмар ӧте адямиосын. Солэн вань тушмонэз. Усем ангел. Солэн трос пӧртэм нимыз, Люцифер вал со. Шайтан шуиськом асьмеос, бигеръёс шуо, Библиысь дьявол, сатана, верам, озьы-а? Иисус Христос сое вормиз Голгофа киросын. Аминь. И асьмеос табере ожмаськиськомы, ожмаськиськомы духовной ожмаськонэн. духовной оружиосын, духовной ожтӥрлыкен. А мар вера со сярысь Библия? Вакчияк туннэ асьмеос учкомы. Куке адями сьӧлыказ раись адями кузпалэныз уллямын, поттэмын вал. Нырысетӥ Улон книгаез учкиськомы ке, куиньметӥ люкетаз асьмеос адӟимы отысь. Адями раись уллям бере, Инмар одӥг кылдытэмзэ, то есть ангелэз пуктӥз. Малы? 22-тӥ кылбурзэ мон лыдӟо, куинетӥ люкетысь. Инмар, Кузё-Инмар шуиз: тани адями, ӟечлык но уродзэ тодыса, асьме пӧлысь одӥгез укшаз. Табере со кизэ мычыса улон писпу емышез ишкалтоз, медаз сиы, медаз но сиы, пумтэм вапумъёс улон медаз луы солы. Инмар, Кузё-Инмар Эдемысь садэ сое улляса улляз. Вордӥськем потэм музъемез гырыса, кизьыса мед улоз шуыса, Адамез улляса лэзиз но, Эдем садлэн шунды ӝужам палаз улон писпу дорысь мынӥсь сюресэз возьмась херувим пуктэмын, бергась, ӝуась мечез пуктӥз. Херувим пуктэмын вал. Солэн кияз, адӟиськом, меч, оружие. Адями ӧз на малпа на оружие. Инмар тодӥз, музъем вылын мар луоз. Возьмаськон понна пуктэмын со, возьманы со сюресэз, улон писпуэз возьман понна Инмар пуктӥз кинэ? Ангел херувим, солэн кияз вал меч, тыллэсь, бергась. Адямиос ӧз на лэсьто со, кортэз чыжатыса, пурт но даже ӧз лэсьто на, шуом. Но Инмар тодӥз, нырысь ик со ачиз тодӥз, адямиос вылын, музъем вылын мар луоз. Луоз со вакыт, куке соос меч поттозы. Адӟиськом, Каин аслэсьтыз вынзэ Авелез вииз но кошкиз, пуктӥз город, нылпиосыз вордӥськизы, ньылетӥ люкетаз со Улон книгаын гожтэмын. А соос но быгатӥзы лэсьтыны меч. Отын гожтэмын, куке одӥгез солэн пиез, Ламех, со дуриськыны дышиз, кузнец, шуом, дурись. Кортлэсь тӥрлык лэсьтыны дышетскиз. И первой лэсьтӥз со меч. Но солэн кырӟанэз. И шуэ: Ламех аслыз кык кышно басьтӥз но, огезлэн нимыз Ада, мукетыз Цилла. Адалэн пиез вордӥськиз, Иавал, выныз Иавал вал. Со крезен чипергерген шудэ вал, шулдырчи анай-атаез. Циллалэн Тувал-Каин пиез вордӥськиз, ыргонлэсь но кортлэсь арбериосты дурыны быгатэ вал. Тувал-Каин Ноема сузэрез вал. Ламех кышнозылы шуэ: Ада но Цилла, мынэсьтым верам кылъёсме кылэ, Ламехлэн кышноосыз. Верам кылъёсме пелады понэ, воргоронэз виыса, мон асме яра кари, яро кари, егит пиез виыса, асме вӧсь кари. Каин понна сизьым пол пунэм берыктэмын ке, нош Ламех понна сизьымдонзэ сизьым пол йылэтытозь. Адямилэн кияз куке сюриз меч, аслаз вир кисьтэменыз ушъяське. Каинлэн Лыдӟисьтыз отын кутскиз адямиез виыны кутскиз. Ӧз дугды Каин нырысен гинэ Авелез виеме. Ӧвӧл на вуэмын потоп, адсконо, сьӧлык, музъем вылтӥ каллен вамышъя. Сэре каллен гинэ со уг вамышъя, со бызьыса кошке, быдэстӥсь вань адямиосыз шобыртыны. Да. Но Инмар нырысетӥ цивилизациез быдтӥз гу нюртонэн, мыриз. Нойлэн семьяез гинэ, куинь пиосыз, куинь кенъёсыз, ачиз аслаз кузпалэныз, тямыс адямиос быдэс музъем вылысь кошкиськизы. Да? Но не адямиос адӟизы, мар луиз вал ву нюртонлэсь азьло, каллен луиз со, адямиос одӥг атайыз соослэн, кусып, семья, родня, шуом ведь. Но ортчизы аръёс, нош ик адямиослэн со вуриз, нош ик адямиос кутско ог-огзэс виыны, ӟикатыны, вир кисьтыны. Ортчизы аръёс, нош ик куке асьмеос учкомы Числа книгаын гожтэмын лыдпус. Лыдпусъёс нырысетӥ люкетаз, верамын. Самой первоез. Воргоронъёсыз лыдӟыны кутскиз Моисей. Инмар аслэсьтыз калыксэ уже будэтӥз, люказ, утиз, но соослэн но нырысь куронэз таӵе вал. Египет музъем потэм беразы, кыкетӥ араз, Кузё-Инмар Синай луо кыре дунъёсын вӧсяськон скиниысен кыкетӥ толэзьлэн нырысетӥ нуналаз Моисейлы тазьы шуиз: вань Израиль калыкез выжыысьтыз семьяосыныз ӵош нимысьтыз нимыз лыдӟе вань пиосмуртъёсты. Одӥгзэ но кельтытэк, ваньзэ гожъялэ. 20 аресысен но солэсь бадӟымзэ, Кузё-Инмарлы Израильын вожмаськыны ярам муртъёсты, полкен-полкен соосты лыдъя. Та ужез тон но Аарон ӵош лэсьты. 20 аресысен кутскыса солэсь бадӟымъёссэ, весь вань воргоронъёсыз, пе, йырысьтыз йырен, кудъёсыз ярало, малы? Ӟучаз гожтэмын: годный для войны. Ожмаськыны, а малы воевать карыны? Котырак вал тушмонъёс, кудъёсыз лыктозы, талалозы, виёзы. Весь вань воргоронъёсыз лыдӟизы, 12 выжыысь лыдӟыса, Библиын гожтэмын. Лыдӟон книгаын, лыдпусын первой мобилизация. Да, Библиын гожтэмын мобилизация, ожмаськыны, армие кылдытыны. Весь ваньзэ, 20 аресысен но луоз. Полкен-полкен пе мед луозы. Но мар вуж сӥзёнын гожтэмын, асьмеос шуиськом, та дуннеын, да, вань уже армиос, ополченецъёс, флотилиос, но мар шуом, кудъёсыз агрессилы, кудъёсыз утьыны, возьманы, нош асьмелэн мукет полководец вань. Иисус Христос. Апостол Павел Тимофейлы нырысетӥ гожтэтаз таӵе веръямъёсыз вера. Тимофейлы нырысетӥ гожтэт, со 18-тӥ Кылбур. Тани шуэ: Тимофей пие, Инмарлэсь кылзэ ивортон пыр тон сярысь веранэз лыдэ басьтыса, тон таӵе курон-курадӟонъёслы сӥзисько. Соос вылэ пыкиськы, ӟечлыко ожмаськон кадь тон мед нюръяськод. А ӟучаз гожтӥське тазьы: «Преподаю тебе, сын мой Тимофей, сообразно бывшим о тебе пророчествам, которые завещаю, чтобы ты воинствовал согласно с ним, как добрый воин». Мед ожмаськод ӟеч ожгарчи кадь. Уг косы со кортлэсь, ыргонлэсь, яке мукетызлэсь арбериосын ожмаськыны. Апостол Павел ожмаськиз духовной кужымъёсын. Асьмелэн черклэн духовной оружиемы Инмарлэн кылыз, ӵошатэмын со мечен. Инмарлэн кылыз ӵошатэмын со озьы ик молотэн. Инмарлэн кылыз со уте. Асьмелэн тушмонмы эшшо но шимес, эшшо но со коварный, эшшо но со кескич, со шайтан, со дьявол. Со уг лыкты, шуом, танкъёсын со уг лыкты, ракетаен со уг лыкты, солэн озьы ик лыктэ кылын, кылын. Вань неканонической притча. Монах одӥг пол сюрес вылтӥ пеймыт луиз со, одӥг корка йыгаське, отын улӥсьёс ӧвӧл, одӥг кышно мурт гинэ, шуэ. Урамын кезьыт, вот это, дорад кӧлынылэсь. Умой, тыныд куинь условия. Одӥгез мынэсьтым кесьтакеме вандӥськод, кыктэтӥез монэн кӧлод, куиньметӥез вина юод. Монах шуэ: мон так. Кесьтакез-то уг ванды, со сьӧлык вир кисьтыны. Кышномуртэн уг кӧлы, со тоже сьӧлык. А вина юны? Ну, со сьӧлык, но со самой таӵе сьӧлык, кудӥз. Инмар проститоз. Но вина юиз, весь вань куронзэ кышномуртлэсь быдэстӥз. И кӧлӥз но, и таказэ но вандӥз. Вала? Огыртӥз, сьӧлыке пыртӥз. То неканоническая притча. Да. Шайтан, шуом, гочиятэ со, предлагатэ адямиослы. Но асьмелы, воргоронъёслы, ожгарчиослы косэмын. Поголовно лэзьыны кулэ вал Инмарлэн эксэйлык кисьтыз вуж сӥзёнэз, Моисейез, Ааронэз косӥз, воргоронъёс, пе, лыдӟо. Малы? Ожмаськыны, защиталы. Мына. Дан Инмарлы. Асьмелы, братъёслы, воргоронъёслы, духовной оружиемы, шлём, асьмеос утиськемын. Вӧсяськимы ке, семьяез утимы ке, шуом, братъёсыз, сузэръёсыз, шуом, алэмы ке, соосыз лёгам понна ӧвӧл, агрессия понна ӧвӧл, вӧсяськонэн, алэны, бакель карыны. Воргоронъёслы, братъёслы асьмелы Инмар сётӥз. Аминь. Кызьы адями райысь уллямын вал, адӟиськом, нырысь Инмар сётӥз меч, палаш. Виён понна ӧвӧл, а утён понна, утён понна. Со сюресэз утён понна. Да? Асьмелы Инмар кыл сётэмын. Семья, кузпалмы, нылъёсмы, пиосмы котырамы утемын мед луозы шуыса. Воргоронъёсыз бакель каре сузэръёс. Тау тӥледлы кузьым понна. Да? Воргоронъёслэн визьзы ӟеч мед луоз, чылкыт мед луоз, со вина пала медаз кариське. Милям вроде со быдӟа сьӧлык ӧвӧл, но адями куке аслэсьтыз эриксэ сётэ, шайтан солэсь визьзэ лушка. Кин ке но шуиз вал ми, асьмелэн тушмонаез, пе, пушкамы пыртӥськомы, вина юиськом. Кудӥз асьмеос, пе, визьмес лушка. Алкоголь. Жаляса верано, шуом, куке воргоронъёс герой луэме потэ ке соослэн, живо луэ, шуом. Мар ке шуоно, подвиг лэсьтон понна соос курыт луэз, ядэз, отраваез юо. Уг луы ни соос защитникъёс, озьы-а? Утисьёс. Асьсэос сюро пленэ, пленэ сюризы ке, солэн семьяез, солэн котырез, солэн музъемез мар луоз? Сьӧд-пирик вылэ пленэ сюроз. Соиз медаз луы. Асьмеос Иисус Христослэн воинъёсыз. Аминь. Асьмелы со сётӥз аслэсьтыз кылзэ, меч. Духовный вещь. Утён понна музъеммес, отечествомес, то есть осконмес утён понна доказать карыны кулэ не только кылын гинэ, а кызьы улӥськомы. Ужъёсмы асьмелэн луоз туж зол свидетельство. Кыллэсь золгес ужъёс возьматозы, таиз мукет адями. Кызьы кылемаз вераськемын, кызьы тодматскемын вал азьло 90-тӥ аръёсын палэнын кунгож сьӧрысь лыктэм адямиосыз. Кызьы со дӥсяськемын, кызьы со вераське, мае со сие. Ведь иностранец. Асьмеос но Инмарлэн калыкез, кызьы вераськиськомы. Не только валантэм кылъёсын, а со удмурт кыл ик луоз но мукетгес. Ӟуч кылын вераськиськом, ӟуч кыл ик луоз но со мукетгес. Да. Тышкаськем интые, кержаськем интые со бакель кароз. Мар ке но тон мукет адями. Христианин уз дӥсяськы сыӵе, наштам дӥсен, кесяськемын, кудӥз со адямилэсь самый-самый улӥсьтыз шӧдонъёссэ бугыртэ, пӧйшурлы пӧрмытэ. Христианин сыӵе уз дӥсяськы. Дӥсез но, вераськонэз но, и духовной сиёнэз но солэн луоз мукет. Сое кулэ асьмеос утьыны, асьмелэн эксэйлыкмы, братъёсмы, сузэръёсмы соос мед луозы трос. Аминь. Ог-огмы понна куриськыны, мычаськыны. Кутсконаз ик шуо, куке адями аслаз образованиезэ гинэ усьтӥське ке, со оскиськоз, быгатоз сое лэсьтыны, мар дышетӥзы преподавательёс, дышетӥсьёс. Если солэн аслаз дарез, талантэз вань ке, со талантэз, дарез вылэ гинэ оскиське, сое гинэ лэсьтыны быгатоз. А если адями оске коньдон вылэ, со оске солы гинэ, мар лэсьтэ коньдон. Нош адями вӧсяське ке, вӧсяськоназ со оскиське, мар лэсьтыны быгатэ Быдӟым Инмар. Самое главное, вӧсяськон, вӧсяськон, со оске, мар лэсьтыны быгатоз Инмар. Не коньдон, не адямилэн образованиез, не солэн аслаз талантэз, дарез, а именно мар лэсьтэ асьмелэн Инмысь Атаймы. Аминь. Соин ик ми понна вӧсяське, ог-огды понна вӧсяське, семьяос понна вӧсяське. Аминь. Соку асьмеос инмысь эксэйлыкез утёмы. Братъёс дунэгес луозы, сюлэмзы каньыл луоз. Аминь. И вот ещё, братъёс, агайёс, бакель карисько та, но февраль толэзь, когда асьмелэн Российской Федерациын славянъёс шуом, защитник Отечества. Вот. А Советский Союз вал дыръя со День Советской Армии, али защитник Отечества, ну, христианской плоскости, асьмелэн Отечествомы кытын? Инбамы, куке асьмеос адӟиськом инмысь Атаймы, вот сое утьыны мед быгатомы. Аминь. Соин мон быгатомы сылыны. Ми кужмоесь луомы, сузэръёс, брат, сузэръёс. Ми понна тӥ вӧсяськиды ке, бакель кариды ке. Аминь. Ми тӥледыз утьыны, жаляны, яратыны золгес быгатомы соку. Аминь. Соку паламы сьӧд пери пырыны уз быгаты. Аслаз кескич малпанэныз, кызьы монах доры вераз. Ну вот, куинь условия. Малпаськисьсэс но куинь сьӧлык пӧлысь одӥг гинэ басьто. И куиньзэ ик быдэстӥз сьӧлыкез. Шимес. Инмар мед сётоз визьлык, кужым. Аминь. Али султыса вӧсяськом, Инмар бакель мед кароз. Вылысь Инмар. Тау, тау каром тӥ, Иисус. Тынад калыкед.